Apa saja fakta sejarah mengenai Nabi Muhammad yang jarang diketahui? Nabi Muhammad berkulit putih bersih agak kemerah-merahan, rambutnya gondrong sebahu dan ikal. Beliau pemilik pedang Zulfikar, pedang yang sangat tajam dan berat dengan bentuk melengkung serta ujung bercabang dua. Sebelum wafat, Rasulullah mewariskan pedang tersebut kepada menantunya sahabat Ali bin Abi Thalib. Beliau mempunyai perut yang rata six-pack dan bahu beliau lebar. Beliau memiliki postur tubuh yang ideal, tidak tinggi dan tidak juga pendek. Tidak kurus, tidak juga gemuk. Bibir beliau berwarna merah. Bulu mata beliau lentik dengan bola mata hitam. Beliau mempunyai alis tebal yang keduanya hampir menyatu. Rasulullah mempunyai fisik yang kuat, bahkan kekuatan beliau setara dengan 30 kali kekuatan laki-laki normal. Pada perang Khandaq, sahabat seperti Salman Al-Farisi berusaha memecahkan batu besar agar bisa meneruskan membuat parit, namun berkali-kali dilakukan, batu tetap tidak bergeming. Alat pemukul pun selalu patah. Rasulullah hanya memukulnya sebanyak 3 kali dan batu besar tersebut langsung pecah. Setiap kali pukulan, batu mengeluarkan percikan api. Gigi beliau putih bersih, beliau menyukai memakan dendeng daging kambing. Rasulullah lah yang memberi gelar nama Abu Hurairah, Bapak Kucing, kepada Abdus Syams. Rasulullah pernah meminum habis 1 gelas air yang rasanya garam banget, alias asin yang diberikan Aisyah ketika beliau sedang haus-hausnya pada saat baru pulang dari medan perang, tanpa marah sama sekali malah tersenyum. Ternyata saking gembiranya Aisyah melihat kedatangan suaminya, ia lupa mencampurkan gula ke dalam minuman malah memasukkan garam. Kemudian Aisyah meminta maaf dan Rasulullah malah memeluknya. Rasulullah pernah diracun pada makanannya oleh wanita Yahudi. Atas izin Allah beliau baik-baik saja. Beliau memakan daging sembelihan ahlul kitab dan tidak pernah menanyakan ini gimana cara menyembelihnya dan sebagainya. Orang Baduy yang terbiasa bicara ceplas-ceplos, yang tidak mengenal beliau adalah Rasulullah, memanggil beliau dengan panggilan, "Wahai orang tampan." Beliau menyukai meminum air rendaman kurma. Rasulullah senang memakan kurma ajwa. Rasulullah kalau memakan roti biasanya dicampur air cuka atau minyak zaitun. Rasulullah pertama kali mulai bekerja untuk mendapatkan uang sakunya sendiri pada usia 8 tahun sebagai penggembala domba. Beliau melakukannya karena tidak ingin menyusahkan pamannya Abu Talib. Setelahnya, di usia 12 tahun beliau mulai ikut pamannya berdagang keluar Mekah menuju Madinah atau ke Syam. Selama seumur hidupnya, Rasulullah pernah sakit hanya sebanyak 2 kali. Pertama pada saat beliau menerima wahyu pertama kali di Gua Hira, beliau demam. Kedua sakit selama 3 hari menjelang wafat. Beliau berwajah manis. Sahabat pernah menanyakan hal itu pada beliau, "Wahai Rasulullah, tampan mana antara engkau dengan Nabi Yusuf?" Beliau menjawab, "Yusuf lebih tampan tapi aku lebih manis." Jika beliau tertawa, gigi-giginya yang rapi hingga gerahamnya terlihat. Dada beliau pernah dibelah oleh malaikat Jibril didampingi malaikat Mikail dan dikeluarkan kotorannya kemudian ditutup kembali. Rasulullah keturunan Bani Ismail bukan Bani Ishak. Jalur nasab beliau bertemu dengan sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Nasabnya bertemu dengan nasab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pada kakek ke-6 yaitu Murrah bin Ka'ab. Rasulullah pernah memakai baju berwarna merah, kontras dengan kulit tubuhnya yang putih. Dan sahabat memuji ketampanannya. Aroma tubuh beliau sangat wangi dari sononya tanpa memakai minyak wangi sekalipun. Orang-orang yang lewat akan mengetahui bahwa beliau baru saja melewati jalan tersebut dengan mencium aroma wanginya yang tertinggal. Di bahu beliau terdapat tanda kenabian. Beliau mengetahui akan kesyahidan Umar bin Khattab dan Utsman bin Affan ketika mereka berempat dengan Abu Bakar berbincang di atas gunung Uhud.
Rasulullah tidak hanya menerima wahyu dalam berbentuk pembicaraan dengan Jibril atau melalui mimpi, namun juga terkadang beliau menerima wahyu dalam bentuk suara lonceng yang membuat tubuh beliau berkeringat dingin. Menurut beliau itu adalah cara penerimaan wahyu yang paling sulit, yang setelah selesai terdengar bunyinya baru beliau bisa memahami maksudnya. Rasulullah mengetahui bahwa yang mendatanginya siang hari itu yang sangat terik dan panas adalah malaikat Jibril untuk mengajarkan Islam di tengah-tengah para sahabatnya dan umat dengan menanyakan apa itu iman, apa itu Islam, dan apa itu ihsan. Beliau memberitahu Aisyah bahwa air liur kucing tidak najis ketika Aisyah akan membuang semua buburnya ketika dimakan kucing. Rasulullah pernah menggunting jubahnya hanya karena seekor kucing tidur di atas jubahnya dan beliau tidak mau mengganggu membuat kucing tersebut terbangun. Beliau makan dengan tangan kanan menggunakan 3 jari. Jin korin beliau sudah Allah tundukkan untuk beliau. Beliau meninggal pada hari Senin sebelum Asyar. Itulah mengapa sholat Asyar di hari itu langsung dipimpin oleh Abu Bakar. Saya membaca ini di kitab Imam Ibnu Katsir Al-Bidayah wan Nihayah. Pada masa jahiliyah beliau pernah diajak ke tempat semacam pesta. Namun ketika tiba di TKP beliau justru tertidur pulas hingga pagi. Hal tersebut selalu berulang sebanyak 3 kali. Setelah itu beliau tidak pernah lagi pergi ke acara semacam itu. Rasulullah mempunyai uban setidaknya kurang lebih hanya 20 helai. Sahabat Anas bin Malik menghitungnya hanya sekitar 14 helai saja, hingga beliau wafat. Sudah termasuk dengan uban pada rambut kepala dan jenggot. Sepanjang umur hidupnya, Rasulullah hanya sekali saja melakukan ibadah haji. Itulah haji pertama yang Rasulullah lakukan sekaligus hajinya yang terakhir. Disebut haji wada, sedangkan beliau melakukan umroh hanya sebanyak 4 kali. Keempat umroh tersebut adalah umroh Zulqa'dah, umroh Hudaybiyah, umroh Jiranah, dan umroh yang dilakukan ketika beliau haji. Berdasarkan pada hadis riwayat Muslim di mana Abu Qatadah bertanya kepada sahabat Anas terkait berapa kali Rasulullah haji dan umroh, sahabat Anas bin Malik menjawab, Rasulullah naik haji 1 kali dan umrah 4 kali. Anak Rasulullah yang terakhir bernama Ibrahim bin Muhammad. Anak beliau dengan Maria Al-Qibtiyah. Namun masih berada dalam masa pertumbuhan Ibrahim meninggal dunia.